Horas madihita saluna. Asa taparade marohata. Asa tapuka pertanyaan at di bodarion. Parjolo mahita martanyang di bagas arohat tabi. Martanyang mahita. Amin. Mari demahita sian buku ide nomor 257 ayat sada saat rodi ayat 2. Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Say tangihon maswaraku ale Jehovah, molo jauh-jauh au. Dilo rohaku homadok, lului mabuhiku, atong bohim mahulului ale Jehovah. Sayunang ma tabunihon bohim marado ponau. Jehovah do panodangi diau dohot hatuauku. Tung mida ise mau mabir. Jehovah do partano batuak dingoluku. Tung mida ise maau biahaton. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na suatu dosan amanami na di bandua gijangi. Useho matodim na badiyai doho tapistaran na siya koi tu salhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam na badiyai di tonga-tonga ni hamiyon. Lehom mahiras ni roha dinaposom majam hitaon hatam. Asal pita jalalam gadda huriam na badiyai. Patoktong mahuhut roha nami mangoloiho. Sahat ro di ujung di bagasan hapor siyaw na ture. Mar hiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihom ma epistel di pertanyaan tabur nginoni mana tersurat di Pesalmes sada ayat sada rodionom. Masori-sori mahita majaha. Martua mahala naso olo mangihut totahi ni akaparjahat. Jalan naso olo jongjong tudalan niya kapardosa, jalan naso olo sa hudulat dohot akka pangarehey.
songon haudo ibana na sinuat di topi ni batangaik nama parbue di hajujupang di tikina bulung na pedangolo malos jala sude na niulana majadi do. Di bahini dang manahan aka parjahati maradopo paruhuman manang tabahin aka pardosa jongjong di luhutan niya aka natigor roha. Ima na martua do aka natumangion hatan di debata jala naupiopsa. Amin. Tabay gema edekor siyan ina parari Kamis diuduti ama agape.
Maredehita. Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobbahor rohanami Tuhan. Ala sidoho tolongmu na toktong madongani, mangaramoti, mangiring-iring, manogu-nogu pardalanan ningolunami. Siya nakatikinasal pusahat tunuaing, toktonggo di bagasakay pason, di bagasalas ni roha hami Tuhan. Majo mamuji pasangak guar muna badiyay. Lumobi mabornginot Tuhan diudu todo pehosanami. Diliako hahipason gogo tikingana dihami. Tarbaik kami nakiborhat sa tonga-tonga ni bagas nami be. Marpungu hami Tuhan di bagas joromon. Di nahupatu pahami partangyangas sa tonga-tonga ni huriam. Asiro hap Tuhan jongjongi partangyangan namion. Jongjongi roha doho pikiran nami ganuk. Anggia disudia kaparedeo pamujon nami na sosadiaon. Gabi puji-pujian nami tuho tau hasangapod di guarn. Nanga kadongan nami naso apalabura marsaur doho tami di partangyanganon. Manang di diabi na sida. Dongani ramoti pasu-pasu mana sida. Tabayak kasilas ni rohai di nasida. Asanggia marhitesian itu halan di tadana sida asido tolong. Suak songonima Tuhan di partangyangan nami botar bornginon. Huha muliate hok kami sude akapasu-pasum pangdonganiomu pangiring-iringomu dia kapardananan ningolu nami doho keluarga nami. Tok tonggo Tuhan di dongani ho kami di tabay ho akapasu-pasu silas ni roha di kami. Alani Tuhan mangalopitanga kami di partangyangan nami bornginon. Maka muliate ho sude akapasu-pasumi jalamangido tu akatikinanangro. Tabaya kasilas ni rohai di kami. Unangalangasi doho tolong, toktong maho Tuhan, nama dongani hami, nama ngiring-ngiring manogu-nogu kapardalanan di keluarga nami. Dongani hami Tuhan mia maringana di tonga-tongani akabagas nami. Asa toktong lasrohanami Tuhan mamujiho. Doho mangulaw-ulaw na pinasaham di tonga-tongani keluarga nami. Suak songonima Tuhan di partangyangan nami bornginon, di nanaik tangi honon nami mahatam na badiyay. Nanaik si patolhason ni naposomi Tuhan. Asiro hap Tuhan buka roha doho pikiran nami. Asa takas suatu sihami nanaik si dohonon ni hatami. Takas nakatami huhanguluhok kami tu akatikinanangro. Pargogoy naposom. Asa margogoy na nami Tuhan. Patolhaso pasahaton hatami. Tuganup kami di partangyangan nami bornginon. Suak songonima Tuhan di partangyangan nami bornginon. Huwa kami tuadopa makapardalanan ni keluarga nami. Tarlubi Tuhan nakayanakon pahopunok pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang dijabi na sida maringanat Tuhan. Nadau manang najonok siya kami ramoti na sida saluna.
dakku boto kami mananga hadi jamak kaya nakon nami nueng. Alay na pos dorohan nami Tuhan ramotamu na sida songo pangaramotiomu di hami di ngananon. Tabamu akasilas ni rohai asanggia marhitisian ni Tuhan lam di tadana sida sido tolong. Suak songo nima Tuhan nangakadongan nami ruas ni huriam natongon wang di bagasa parsahiton. Macay toro ruas ni huriam na di bagasa parsahiton apala di bagasa tikion. Huingot kami Tuhan mabuan na sida tuarupamu. Tarlobima Tuhan diamanami amang besiahan. Dinanami inang manurung boru si hobing. Di silusi Kristi boru lubis. Dinanami inang manulang boru pasaribu. Dinanami inang nainggola boru marbun. Di si Jonata padapota manurung. Nang diamanami amak kutagalung boru lubis. Di si Leonardo silalahi. Nang di si Afriando manalu. Nang dinanami inaksitopul boru hutagalung. Nang di si Sentri boru lubabatu. Asiro haptu hadis sudia kadongan nami namar sahiti. Masih holo pehami Tuhan liano mu akagajang yumur. Liano mu hamalumon. Asanggia tuakatikin anengro. Boy hami marolopolo marlas niro hamamu di pasangak guar munabadiyay. Alani tu hasurduk ko matanga munabadiyay. Nagok pasu-pasui. Majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti. Asanggia marhite tangami tu hasahat jala taripar. Hamalumon nasako itu nasida. Asa tumibu bolok tanggal parsahito ni sa pamatang nasida. Tumibu hami marlas ni rohama muji pasanga poko. Pos dorohanami Tuhan dangadong nasotar patu paho. Alani mangido hami Tuhan. Patu pama Tuhan. Tada halonga ngasilas ni roha marhite hamalumon. Dia kadongan nami namar sahiti. Asanggiat marhite sian itu halam di tadana sida sido tolong. Atok sahatu tangam madang doktor dinami. Dongani ramoti pasu-pasu hami Tuhan di tonga-tonganya ke keluarga nami. Pasu-pasu nangakana hulahami. Di balia dohot di huta. Asanggiat marhite kaulaun nami Tuhan. Sahat nak pasu-pasu mitu tonga-tongani keluarga nami. Satokin na Tuhan na mula bimahami. Asiro hap Tuhan. Dongani ramoti hami di perdalanan. Pada wakabatabat pada permaran. Palas rohananya no Tuhan. Bui pajupang dohotak kanawawlong hami di bagas nami bi. Nang di tonga-tonga di bagas nami pe Tuhan dongani ramoti pasu-pasu hami. Tabaya kasilas ni rohai. Tuktuhi toktong roha doho pikiran nami. Asa say masihol kami. Ro marpungu marsaor di bagas joromon. Jaloma Tuhan ilhilik pangiduan namion. Marhiti-hiti gornya nakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima edekor sian weklima.
Aredita. Asini rohama dihamu dohot dami sian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Uriani tu hata-hata ni debata di partangyangata nagabe turpuk jamita, imana tarsurat di berita nauli na sinurat ni si Mateus, bidu 10 tolu ayat 10 tolhas tu ayat 10 pitu. Ujaha madihita. Dungi didapoton akka sisian nama iba nama dok. Buasa marupa maho marjamita tu nasida. Alainin nama mangalusi nasida. Alanyodo. Si basa-basa doi tuhamu ubahenna ditadahamu akka hasimoon ni harajaon banua gijangi. Alai dang dibasa-basahon yang gotu nasida. Aitu ganu paradongan lehononodo jala pasuksukon. Alai buatom masien naso paradongan na adong di ibanahian. Ido alana ubahin na marupama maaw majamitay nasida. Ay marnida nasida so haru diida. Jala marbinegi nasida so haru dibigi jaladang diatusi. Asa naong jupang madinasida na sinurirakon ni si Jesaya na madok, begeon ni si pareon muna do inian, matua so atusam muna. Si malolong muna do maridasan yan, matua so tadaw muna. Nang takang dorohan ni bangsoon, jala maingol do pinggol na. Di papipit do matana, asa unang marnida si malolong na. Unang marbinigi si pareon na, jala unang mga tusi rohana, asa unang mulak jala unang malum na si dabahenokku. Alai martua do si malolong muna ala marnida, dohot si pareon muna ala marbinigi. Ay si tutudo na hudokot tuhamu, torop do akka panurirang dohot akka partigor. Akka na masihol na yung idaon na niyan naong ni ida muna. Hape dang diida. Jalan na yung bigyon na niyan naong binigi muna. Hape dang dibigi. Ido iyanggo sahat ni turbuki. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Molo taparrohahon pardalanan ni ngolo ni Jesus di Portibion. Macay gudang do cara na binahenna, laho mamaritahon taringot, ise do ibana, marhua do jala aha do visi ni misi Tuhan Yesus rotu Portibion, maragam do cara na binahenna. Olo do marhite akka tadahalongangan, olo do marjamita ibana, hiranabuhi taida,
di jamita di dulu kate mamukasian Matius bidu 5 1 pitu jala boy do musesong na diturpukon dipake maupama adorang sa turpukon boy do idaota buasa ma ikonadong suku-suku ni akasisian madok buasa marupa maho marjamita tunasida ninna totu molo sotaboto mamukasian ayat sada satu ayat sia ahado huroha na dijamitahon ni Jesus ahado upama na dipake Jesus atong moldo hita mangatusi dia masih dohonon na adorang so satu si hudok masongonon na manginang molo aka natoras dipake do cara meragam songon nabi na ni Jesus lau mengajari anakon na las 10 anakon na molo na jului tong do sa rupa pangajarion na tu na 10-on rap mabigido jala adong do aka poden na tua-tua molo mengajari kaya na komoho pinomat dung sidung mamangan unang ditikimangan ala maulan no ni mana mabodut nangita he apalagi molo adong hasalaan na manang hahurangan na adorang somangan jadi di sino di patorang taringo tu ahadu na nang siulahonon manang mengevaluasi aka siulahonon na ditikii di pasah mapoda usuk kumatuhita manginang dos do akayanak kon na sapului majalo pangajaryoni jala mangulahon hata ni natorasna totu daong marasing bedo hape dos do marpinggol bedo ate adong do si malolong na lo marnida rap do na punasa 2 si malolong sa tabi madi akana soboy marnida ate dungi mo se taida masih pareon na pera 2 do rohana pe binoto do sehat do ibana jasmani alay buasa mamarasing-asing mana na yang gabi contoh di akana tumangihon pangajarion ni Jesus marite jamitana ditiki dipake Jesus upama sa sitong na suku-sukunon molo didok buasa marupama ho marjamita tunasida ninna suku-sukunon boy do mangalion pangatusion laso mar upama peau tudo poin peau mapapabuah ko tunasida belum tentu atusan nasida alaniaha molo so diukap do si malolong na molo so diukap do si pareon na do roha pikiran na buha cara na iba na lau majalo pangajaron ni Jesus dos dui tu akka pangajaryok ku na hulion taringo tu upamay jadi sama saja manginang mau kita pakai metode apapun itu kalau memang dasar tidak mau membuka hatinya pikirannya untuk mau membuka matanya mata hati bahkan mata yang 2 yang terlihat ini bahkan tidak mau membuka telinganya dangadong lapatan ni sarupa do tita namar pungu di sonate pos dodor hakku ala nataringo tu sido jamita boy do gabido sanon pangatusyota lau mangalapatani makanguluh natani di bata mula pehita dangadong anon makatatai songon ari-ari na salpu isarana songonon ida mo dokodok na kinau deba mamukes ya na partangiangan ni saat tu na mangujungi inna buasa ido lu jahia nau baru mula kareju au dang sangau maridi langsung dusonin na kan boy do dapo roha do pi ala lu jana gabedang tartau ni bana be modok-odok apalagi molop sanga parmusik mabeleba do akasong leader anggo on didukung masude ditaba mamuse aka edin na so dapo rohana di aka paredion kor dapo rohana mamendukung masude mabain modok-odok ibana alai dia masih dohonor di si karena memang kita sama-sama duduk di sini berdiri sama-sama dan kita juga sama-sama memuji Tuhan, sama-sama mendengarkan firman Tuhan. Posrohaku, dangadong be alasan nanon, dung jupang di luar, dangadong be hubegi jamita inakin, buasa ido modok-odok buasa stres au mamikiring uluon torina dangadong be teh. Jadi rap do hita nuaing taruli di basa-basa ni di mata alaniaha ala jamita masada gobaran taringotu upama ni Jesus taringotu pabuahon harajaon ni di mata dipake ma gobaran ni panabur ia panaburi taida ma disabur hodoboni tu opat inganan na parjolo tu dalan tano na batuon tu parsi hupian tu tano na dinggan dia ma posisi tamanginang kita yang tahu. Kalau Mazmur pasal 1 tadi sudah kita dengarkan merenungkan firman siang dan malam, usukum mahita.
Siapakah yang kita renungkan siang dan malam? Aka ama majusukun. Isi mata pausor-usor ramang siang dan malam. Isi mana pikiri rohata siang dan malam. Atau ngalamar pikir dope halaki akai nama isi mana tak pikiri siang dan malam inang. Adong naman do ya nakon adong hepeng. Ama ama na dipikiri siang dan malam Arya dok borngin. Ado dipikiri rohamuna Arya dok borngin. Ado ya nakon do manang na hepeng ido tong. Manang parkari jua do. Akhirnya nagumudong dua kain naman do. Hepengin na kan. Alay hatani di bata adorin na parpesalmen sinakini na nang tajah di epistel dang napajago-jago ni bana sa tabi mandok asa hatani di bata daong ala ido orientasi iman pengakuan imannya di pardalanan ni ngoluna gok pe arta dang mabenso nangau tong do terbatas sih dilea petuau akayanakon dilea na hagabi tuau apalagi melujuk kata kayanakoni tulu ya nakon nala tulu cadang adong nama bigi hatani natorasna boido sursar pikiran hati ya manginang olo do gabe spontan mandok tumagot dodang mariana konau daripada dak kaseya kaya nakokku pasti satu lo pita molo sanga jup pangakaya nakon nang pigepei alay nang gusada dang odong namangului hata alani ido dipaingo mahita marhite turbukon asa ganuk mahita manjakon si basa-basa na pinasa ni di bata atau yang dikatakan dalam bahasa Indonesia kita menerima karunia sebagaimana yang dilimpahkan kepada murid-murid Yesus pada saat itu songoni di ayat 10 sada si basa-basa doi tuhamu ubain na ditadahamu akka hasimoon ni harajaon ni banua gijang hasimoon napatanna adalah sesuatu yang tersembunyi atau rahasia tentang kerajaan Allah alaidang di basa-basahon ni anggotu nasida isi mai nasida rap tumangihod do alaidang oloy bana manangihon barita nauli molo di hata batak takas do didok asing do dibegi asing do ditangihon gitu kan asing do ditangihon asing mamusi diparohahon jadi lambagas bagas nai muse di si maletakna ay molo akka pangajari dosen manang guru songok kami misalnya mengajari akka par guru malua boy do par roha manang nasongon par jamita kami boy do par roha isi do na atar songonon HP na modok dotong adong ubuto kami doi adong do danaki atar manurat HP na menggambar doi bana alania dang dapok rohana ala dakia atong di patanak hatani di bata di bagasna sian natorasna. Jadi ketika dia masuk marguru malua, dia merasa aneh sepertinya itu bukan ruang lingkupnya. Dungi boy do berengon akka naolo hirana stres di mana-mana ngihon. HP ala gudang do paru kilon na masuk do tu rohana. Binoto doi secara psikologis akka pangajari padita dosen guru ikon jupangat doi bana di pangatusion si songoni asa boha asa diboto ibana bagaimana menjelaskan dengan gaya tarik yang luar biasa. Songo Jesus pe dipakai akka metode asa bohado. Asalam mauldo dia tusi daong asalam murado. Jala molo dipakai metode si songoni nak kini upama sebenarnya ini amang inang salah satu cara untuk mengedukasi. Firman Tuhan itu mencerdaskan jemaat. Firman Tuhan itu membuat kita semakin marbisuk laho mengajari tua kaya nakon. Molo so ditangyo kamu hatani di bata, maul do kamu mangelusi akka suku-sukun ni dana ia nakon nang pinoparmuna. Songon nuaingon se gudang do suku-sukun ni anakko kan maul lo terjalo di bereng dana ma adong patung manang napajangan di meja salib. Doa dong Tuhan Yesus di tarsilang hati. Dongi di sukum mak, di sininya Tuhan Yesus mak. Kenapa harus ke gereja kita ibadah? Inna. Ay di sodo tarsilang Tuhan Yesus. Buasa ikon tu gereja kita lao. Torina dutong kan. Roman atau ras na bingung ibadah mga lusi. Boha carana ikko patorango manangit-nangit. Unang sala makatay.
ikon jumulo martangiang do hita asa dapota hasimoon taringo tu harajaon ni benua gijang idola patana disi jadla molo didok nakin diturpukon ay tuganu paradungan lehonod do jala pasuksukon ninna paradungan isi didison halak namora do namar napuna do ya benar yang punya kasih karunia semua diberikan berkat. Cuman sekarang bagaimana kita menanggapi berkat yang sudah diberikan Tuhan? Pasti berbeda-beda. Adong do dison narap mabigi. Adong do dison narap tumangihon. Alai olo do sipata songon nakin pangajarin na toras tua kaya nakon masuk kanan keluar kiri. Adong do nuaingon istilah baru masuk kanan keluar kanan dang sanga mamulus nang guaha dang adong di jalo ibana molo pasal men bidu sada nakin madokon songon alogo songon orbuk na dihabakon ni alogo seperti sekam yang diterbangkan oleh angin apapun tidak akan dapatnya amanginang. Jangan sampai sia-sia kehadiran kita setiap datang ke tempat pertanyaan ini. Sitong nadang holan taringot tu akan natu mangihon di padanay baruona na yang dipaingot. Dipaingot Jesus do musedang dingot tamu ditiki di surakon ni si Jesaya madok begyon ni si Pario muna do inian matuaso atu sa muna. Si malolong muna pe marnida sa dunian matuaso tadaw muna ninna maradu didok do na takang rohan nasida. Jangan sampai kita disebut sebagai orang yang bebal marula kula didok hita pekas sugudo rohata moloso ditangihon hala no poso sia kita hape podai sa sitong na marguna hitu ibana nang ditangihon ay nuaingok kita kan tongdo nang pengamoding na torasna riko do hasa daon na marhamarangin na marhula boru moloso ditangihon boru misalna hula-hulana mohado tutu hape molo hita mando sa bola lagi do pasu-pasu sian hula-hula ini kan mohado tutu inna rohama itu istilah sebenarnya untuk mengatakan selagi itu masih nasihat namardungan hatane di bata tajak kumai unang marisuang jangan anggap remeh untuk sesuatu yang kecil yang bisa membuahkan sangat besar seperti batu nisi harum met doi bana alai makorho belga asa songonima pasu-pasu ni bata sa tokkid do tumangyon di jamita alai mapakorho do on tungolu siapari isi nama boto sayon mula kamu tujabu gabi adong mana mabaik kamu tangis. Tiba-tiba kita nangis karena ada persoalan alai alani ingot hatani di bata tutu doi bah molo tumangihon hatani di bata di dokter bukina ke dia saplonom martua do si malolong muna ala marnida dohot si pario muna ala marbinege. Ini yang patut kita syukuri. Berbahagia di sini bukan berbahagia sesuai barometer nih Portibion idu naudok dari minggu. Bukan kebahagiaan yang diukur-ukur di dunia ini karena hasangapon hamuraun hagabion daun alai pasu-pasu nasobui ditako halak alamian di roha nang pikiran dia ya parpudi duduk songonon adong rasukun moladong natanggap nakimajahat ay situtudo na hudok ko tuhamu torop do akka panurirang do akka partigor akka namasihol naeng idaon na niyan naong ni ida muna hapedang di ida ado lapatan yon totu takas doi ditikip panurirang laus ni rakon akka barita ni Mesias supaya mereka diselamatkan majalu haluaon didoi ay narodo anak ni Jolmai paluahok kamunin na kan hape ngatos hosania laki dang sanga binasida marnida haluaon na pinatupan ni Kristus sugari nasida masihol lama akan nanong marnida Jesus nang roi rapdo nasida bukankah itu sesuatu kebahagiaan sarupa do hita nuai masihol do hita pajupang do Jesus manang naholan alani satabi markor jadwal na gabi roi batuson manang na memang masihol malungod do iba di barita nauli kerinduan itu harus tetap ada. Supaya apa? Supaya Roh Kudus itu memang betul-betul nyata bekerja di dalam hati dan pikiran kita. Jangan sampai diusat sia kita. Gabedang adong nang guaha
nabuhi gabi parbui ni hata ni debata martua mahita ay gudang do halak na mabay na kaya nakon naguar na martua asa tu martua ibana kebahagiaannya adalah kebahagiaan orang yang diberkati Tuhan. Amin martangya kita. Mauliate rohanami diho ali di bata pardinggan basa. Na mga lehon barita nauli marhite na posom di bagasan partangyangan namion. Say paingo mahami Tuhan ay hatamido na gabi ujahan di ngulu nami paingotok kami asa hot haporsyon nami. Marsitutu kami Tuhan manangihon. Marsitutu mamuse kami mameop. Jalahu pahusor-husor kami di pikiran nami. Marparbui may tutu marhite akka pangulon nami si ganupari na mabuan hading ganon. Dang tarulahok kami Tuhan nang gusada. Molo sohodongan namin na mga jara-jari kami. Todimiman mian di rohan nami. Asa builam uli pangulon nami si ganupari. Pasu-pasu kami sa luhut ng roto inganan Tuhan. Dohot akka ama nami ina nami na so tarbahir ro alay madohoti partangyangan nami marhite live streaming. Oma Tuhan tangyang dohot ele-ele nami. Marhite anak mo Kristus Jesus si paluhami. Amin. Maredehita huta pasa mapelyata.
mahita martangi yang ditangiang alia manami na di banua kijang say pinarbadia makuarmo say Roma harajanmo say saat malamoni roham di banua tongon songon na di banua kijang dama Tuhan sadaro nangoluan siapari say sanami songot panesanami didusan idungan nomor dosa Tuhami na kami togihon to pangujunan paluang mamesian pangago ay hodon do tagokun rodia sangapun saliling-liling na. Amin. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parasawaran ni todi porbadiay madongani hamu. Amin. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati. Dua ya. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati.